muka wako kugira ngo ruhanga benwe yatuyamba kutwihiramu ubwo mwebembeza aratwaro misho bite kindi ntoshengereze minyeto mbatero muranga mbwe ntwabeshengereza mutimvorovinga muteteka omukurwana ahabo kuba isasitirine misho diamba kuteri sasingurizo umwanya rikutomere rikutere rukwendo kuguru akarurukahwe nanguna kandi letoko riyo nogezeho kwesharingera atakumanye ngo biroriyo mwe nintubashaba ngo mwerwane rihari mwekunde then tukundi hangari tukuza kutera karuru making sure ngo inendanga muntu yawe waza kuza kutera karuru obo oyine buri kimwe kikwetagisa kwikiriza kutera karuru then aba candidates bitu ningasha abagore abayo mu karuru ndwikiriza ngo numukunda munonga abantu okukize kuba ba presidents okukize entebe yo kuba omukuru wihanga so byo nabyo nebirarwo mu karurako ndikushaba ngo bitware obiyikirize kandi ogumize muno kundi hangari yawe oruku ebibara candidate waraba muno basa kumuhereza ibitekerezo byawe byo binotekateka ngo basa kutwari hango misho tukwatanitse tutyo akuba ahamuherwa byona ntonda kureba Uganda negendo misho kutari kwitana kutari kuferwa abantu mwe bare munonga kandi ntwenda kureba buri yomwe nakorakora no mwihanga Grace nkiyo kwebembera bishiki ombwire bw'akaruru nkahati abana babishiki nababakozesa babakucara babita mu rallies omo abakubahamba babahamba abana batoro barugomka bajareti batahaleti abamwe babihazere babo twatugire kutera karuru aburagaruka ebintu ebikucara kutataganisa embera z'abana babishiki ushanga ngo mweno abana babishyo mbire ngo nabo baba targets naho abakucira naho bakutungira ubuzubwa mani so nkiwa rukura babishyo tanshango gire cywagamiraho munonga specifically abana babishyi abayone baturebegesha abana babishyi mwine kumanya ngo nitwe ba mama bihanga ihangiri eri nirtwetaga munonga twine byinje bitwine ko rihanga rito kandi bebyo natwine kubikora twabaturire twine amagara marungi so nimbeta nimbatero muranga ngo mwerinde mwekume mwerisege mwerebere ego ejo kanogwe kubeta kuruma mazima to kugitamika rukumu umwana w'umwisha gwacinozo mbara shaha munana zecero agwacinoje notambura wenko muciro yekunde oyekume oyerebeke ngo tuwaye exposinga ahambera yonera kuretere kuba abused in any forms oba kurepinga oba kutera mbweno yebere oyekume otambure n'abantu otatambura muciro oyerinde buri kimwe kikwasa kwisi hakabi kandi umuri byo nabambarebeke ngo batera karuru Ebare mnonga Grace Mary katwanzezeho wa Mnyanyazi Kennedy abantu abineho buremu obwiro bukira ombwire nkabwanye nshakare no shangana bo abamwe batatera karuru abamwe batekateka ngo abamwe baba batari njenda abamwe batari nora bakwata mukono abandi batakweferayo begumiroko bagira ashanga tapta mani kandi bakwenda ubuhereza so ntenda ngo iwe rukubebembera ugire ko bagambira abari no batureba iyo shaha ugire kigamba cyo bagambira niwe bagambe nkibi byakureta cyo kumenya cyo inamuto ya omutebekanisa wa program nabanyenda kwisaho abantu abarimo ne batureba ngo bwashesho kazambaga bakakweta mukoro ukashanga umugore azwire ibijwaro bya black bikwiragura ukashanga azwire red ukashanga azwire yellow toyine rusargona rwo complaininga ninga kubuza ahabwaki umugore azwire ati programs zo kutebekanisa embaga zo kutebekanisa emikoro ukanga kuzayo so ni cyachimwe na nakaruru oyine all the constitutional rights kugenda ukatera karuru kugira ngo unyensya obone platform yo kubuza umwebembezo waronzere kana kuronzere ngo turonde ngo tworere nguto otuombekera amashomero uthereze embazo marwaru mbwe nabantu katurumuntu bonabona katwasha kubi ito tugire ubugabo bwo bwine waba wagire kutera karuru waba wagira umurwaru ciko oruba kwesire ngo umugora ajwarata so there it's the same shana so abantu mwe n'abarimu batureba obugabe no bwanyu kutandikana nyencha kare mwiroko muronde abebembezi campaign zitwireho
kurwo mwako guhwire kwisi ibiro 13 bazikingireho nyino kwikiriza ngu mu bintu mu following and mu manyabebembezi banyabarungi. You have been campaigning for them, bahire kibahire mwabashabe mu kwenda mwahurikiza manifesto. So izoba nyencha kare go and implement genda uteka mu nkora icyo cyo kwenda roko tumwe mwebembezi urahike ukagambira uti nyowe ukaba waturaganise ngutu mwene kakwa karuru kanje ninde ngutu mbishikora batakamuhire n'uja kumbuzota. So nimba shabangu nyencha kare muze nkito zanyu musimure genda polling station zimutera karuru. Then mutebekanisa wa program nkabanduho I remember it was primary umuntu yangambire kigambo it was so hurting yagira ngo ngwachi umwenu wabo murema nugaruko fa n'umutuma. It was complimenting, it was hurting. So it is that we complain a lot. So abantu abino burema mbiri yanyu nichenda ngwe cyo mucye iheme cyo complaining, most especially wa complaining. Today you have the platform to look for, or in a platform yo kurondo mwebembezi wawe wayanga kumuronda kunkanja karonda complaining. Tinkuri nshonga yona aho washimekwa no complaining kandi utaronzera mwebembezi wawe. And nikije kishakubi munonga washanga ngu already oino burema mbere gwawe mbwenu ni woro munozo mukaruru munonda kuza kurwana. So nikinde micenga as me who or kubebembera nikinshobera bangira ngo naba nindeba video is trending ngo ni waburya abikoni konkuru muno Rwanda. That one it does not hold the water. So gender ronda karuru following a constitution ece gamba tera karuru tingumanyoboga rukomuka oboyemerera mitazingahe ecyo kiryariwe konka rondo mwebembezo bushemirire kuronda. Rero turebe ko twatungura ihanga ryitu nito twine cyango ekitwugita hihanga most especially today kugira ngo government ekatwereze obugabe baketa affirmative action abesimbireho mu bahagiri wabo tino kwagira in the people with disabilities go and vote for the right candidate. Mtebekana sawa programu I encourage bona abanya-Uganda abo inobo burema mbere bwawo batubwineho roko rondo mwebembezi oratungure cyanga cyanyu reka kutera karuru ngo nomanya ngo obunda amanya ubwe ryo munyankore ubwo bwari something ubwe no gunoza kumpa karuru no utampa karuru ngunda amanya mpaka karuru ahabo kuba oine access yo kugira ngo noza ku demanding ecyo wandondire mbe bari munonga yabari mnonga amanya yabari mnonga bebigambo birungi ngira ngo yo natureba mnonga abantu bino burema abino burema ambere yabo biye niko kwabagambira biyemo kugumana nibegaya nibenda kwetsindika nyuma kandi bayino bugabe bono babahereze n'abantu nk'abandi bino bugabe kugenda bakana mnonga okutora no mubembezi iki cyo ne kintu kuru kandi ne kintu kibiri umuntu wena ayino bugabe bwacho. Esther tanchabangu ogire cyo bagambiraho abeji nkiwo muhezi wo mugambirizi wabeji wo mwihangeri ogire cyo bagambiraho bona bayone batureba ogire message nashi ubutuma obwabasa kubasyaho munonge kwateranya no kuri Obusingye no nizo bari nyanchakare. Urakoze cyane Shira. Icyo nabwira abantu bo muri Uganda nuko ejo mubyuke kare mugende mutere akaruru mutore abayobozi abo mushaka nk'ukuntu mugenzi wanje yavuze nurebe ngo uyu ni umunyarwanda uyu turaziranyeho yatora umuntu ureba ko ejo uzamubaza twagutoreye tuzi ko uzakora iki nyine ukamuholding accountable. Nukoresha amarangamutima gutora aho yakoresha ubwenge utekereze neza utore umuyobozi uyu uzabona ngo ejo Uganda azayijyana imbere cyane urubyiruko. Icyo nababwira nimara gutora nimugende gusakuza gukubagana gukubitana kurwana kubera ko nyine tuzatora ariko ubuzima burakomeza ukwiriye gukora ukwiriye kwiga niba ufite famille baracagukeneye rero nugende mu rusaku nugende gukubitana umuntu yapfa
watora ariko ukagenda ugasakuza mugakubitana kandi ugapfa ugasiga famiye yawe yes watoye ariko ntacyo biba bimaze. Rero icyo nababwira ejo mubyuke kare mugende mutore nusoza usubireyo mu rugo utuze dukomeze dusenga Imana ifasha abayobozi bacu uzacamo Imana muhe ubwenge kugira ngo igihugu cyacu nyine akomeza gitera imbere. Murakoze. Yabaye mnonga ubwo ni Esther ubwo n'umuhezi w'umugambirizi w'abana b'amashomero omwihanga Riona antendera abukuba abagenyi n'barungi n'ababicunuzire kunga harungi taba wanyu so nsako batendera tatagaze wire ufite mugire ibigambo byo kusibura abantu aba bamwe abahereza wano mangu hine orkwasa kwa nakwetenga uri nakurebegesha umugambira hakubasa kushanga nko kubasa kumuyamba akana mangu hine nka breakfast yiwandetera umugambire otagaha turebane konka mbwenu abayonu baturera ntubasima munonga na munonga barukunda tayari west nimwe gumana mu komera TV nimwe bare gumana mutureba nimwe bare n'icyo tufayo munonga kureba ngo twabahereza ko kushira kwetenyesa reka tusibura abantu aba mwe bare munonga shida abatayari west mwe bare munonga kutereza umugisho gugambaho n'abanya Uganda ntubakunda munonga na mnonga beja bitukwebembera mwe bare mnonga kututorana mukatuteko myanye jingu tubahereze kurungi abishiki banje binkwebembera nimbashaba ngumwe kunde kandi umuntu we nakwekunda nayendeze birungi nayekuma nayetangira buri kintu cyone kikubasa kumwisi hakabi so nimbashaba ngumwe kunde mbutambuza amagara ganyu mwerebereje mushome muza kuba abantu bamani kandi ekindi ekyatureta na mnonga no kubashaba ngo mutarwana abanya-Uganda omuntu wena kukunda kwendeza je takugera ngo yose rutoche rukubarisa so ntubashaba ngo murebeke ngo ikintu cyone cyo yo nokora tikikuza kusya kabyari mutahi wawe ningiwe kenyini ahandi mugende muronde kurungi mutera karuru mukamanayiza kututungura tisya itwenda mwebade Kennedy nasibira bagenzi bawe twashemererwa konka obwire twabantu gumo konka twine twashemererwa habo tayari west abantu mwena abarimo batureba ko twabagambire izoba nyinshi kare na nebiro ebikweyongerayo mugende muronde abebembezi banyu abo mwina mutima ebagambire muduhurire na nimwe mukwenda nimubimanya so mugende mubaronde timu manyo mutebekana sa program cyabanje kizwa kujuna yakura huru kundeba and Francis ari munandeba ni kimanya ngo ashimirirwe munonga menta wanje Dr. Jimmy Spire Sentongo Dr. Kanamwanji nibinji munonga na Tiff Anthony tingu basa kuba marayo konka ni muhimuri mugambire baranwa banyu bagende baronde abebembezi abashemere kutungura ihanga ryitu abakutwenda abakwenda obuhereza bwanje na munonga abantu abakutura n'uburemi ambere bwabo abeje abakiri mu ishomero we have social media platforms twafuna platform n'ijyo z'abantu bahereze namba izuma kubasa kutwikirira tukagamba nimwe tukabahereza obuhereza but we are ready to serve you mwe bare munonga bare munonga Florence Hester nabasa kuhendera ugambe abantu bane batureba abagumene batureba ujire bigambe bwagambaho nabo ebiru kuhendera Nakoze cyane Shira ijambo amagambo nababwira nuko ejo mubyuke mugende mutere neza mutere mu mahoro musenge n'Imana nyine komeze ibarinde nimukubitane nimurwane tuveyo turi bazima kandi mukomeze mugume neza mu mahoro dukundana abadushaka nyine twakoresha platform yacu ya unsa kandi abanyeshuri abo dukurira icyo nababwira mwarakoze kudutora kandi we are very ready to serve you murakoze cyane Numwebare mnonga abagenyi b'izoba numwebare mnonga kandi kantekateke ngo umuntu wena oyo natureba nashokuza kureba video social media network yagarutse aha YouTube
nabasa kugira ekiyihamu baitu obwahati ntwongera kutangana obutarwana nogenda oshanga ngu omuntu abantu nibatura omu nju nka bashatu bana babiri nibahagira ondiijo oshanga ngu bayanganira kimwe abamwe bihamu nokutaana oshanga bashoreine nibatana abo bururu kandi omuntu oyotsimbire ngo takubamanya nangwa nobwakusinga nabasa n'obutabijuka nobwakubatasinzire nabasa obutabijuka so ntekateka nkoku Grace yagamba okwekunda nikikuru okugumya obuntu bwitu abokuba okurwana nokusha kubi ahanguto tibintu birungi tibintu byatuhangirwemu n'ekintu kishemereire kuba ntwetantarira kimwe namunonga eminyeto namunonga abaana b'amashomero shanga noshoma nonda kuba doctor nonda kuba nkoku ushaka kuba kotarazire n'oburemu amagara gawe obuyato mbere shanje wakuca okuguru wakucaho omukono waba omurema so ninshaba nanye nkomutebekanisa program nimpendere eki ninshaba ngu twekumire kimwe twekumire omu maka gaitu mbwire nka hati oguma omuka yawe ugira obusingye nyenkyakara ogende gye oteere akaruuru kawe abarikwenda kwemerera hanga hari mukarebana kabarwa mukakabara nakyo tikiine ensonga orebekye ngu akaruuru kawe bakabara bagambire wasinga nimwe bare munonga abayo nibatureba nitubendeza obusingye nitubendeza okubagye nitubendeza kuteera gye akaruuru kandi nishaba ngu buri muntu weena ogu nohagira abase kusinga kwera munyenkyakare twase kushemererwa tugarukye aha studio zaitu omurundi ogundi omuragakye kutureba tushemereirwe nimwe mushemereirwe Ruhanga abarinde ndishora aine embabazi Mukama abagirire embabazi. Kakari, tandika izuba ryawe na program Gogonoka.